Авӑн уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри истори диктанчӗ иртет. Ӑна Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Республикӑра ҫакна валли 3,000 ҫын вырнаҫмалӑх 34 лаптӑк йӗркелеме палӑртнӑ. Хӑнӑхтарусене еплерех пурнӑҫланине волонтерсем сӑнаса тӑрӗҫ, ҫырса илнине асӑрхасан диктантран кӑларса яма пултараҫҫӗ. Ятарлӑ лаптӑка ҫитейменнисем акцие «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра инҫет мелпе хутшӑнма пултараҫҫӗ. Унта маларах регистраци тухса тӗрлӗ хӑнӑхтару туса пӑхма май пур. Ҫавӑн пекех ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнче Чӑваш патшалӑх университечӗн сайтӗнче хатӗрленмелӗх Лекцисем вырнаҫтарӗҫ. Пурӗ 25 ыйту пулӗ, вӗсенчен пиллӗкӗшӗ регионти ӗҫ-пуҫпа ҫыхӑннисем. Диктант 45 минут пырать. Ӑна юпа уйӑхӗн вӗҫӗнче пӗтӗмлетӗҫ. Хутшӑнакансем хушшинче шкул ачисем пурри питӗ савӑнтарать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫак историе лайӑх пӗлни вӑл питӗ кирлӗ. Вӗсемпе пӗрле аслисем пулни пӗлтӗр вӑрҫӑ ветеранӗсем те пирӗн хутшӑннӑччӗ. Кӑҫал та ун пек йӗркене пӗр пӑхӑнса ӗҫлесшӗн. Ҫак вӑл ӗнтӗ ҫамрӑк ӑрӑва историйӗнчен воспитани пама питӗ пулӑшать. Эпир малашне тен йӗркене ҫирӗплетсессӗн вӗренме кӗнӗ чухне те ҫак диктанта хутшӑнакансене ҫӑмӑллӑхсем пама тӑрӑшӑпӑр. Шупашкарта ку акци валли ултӑ тӗп лаптӑк палӑртнӑ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче, вӗренӳ институтӗнче, педагогика университетӗнче, пиллӗкмӗш гимназире тата пӗрремӗшпе 24-мӗш шкулсенче. Акци иртекен вырӑнсен списокӗпе тӗплӗнрех «Диктант Победы» пӑнчӑ РФ сайтра паллашма пулать. Пӗлтӗр акцие ҫӗршер ҫын хутшӑннӑ. Вӑл шутра вӗренекенсемпе студентсем кӑна мар, депутатсем, влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем. Ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнипе пӗрлех кашнине электронлӑ сертификатпа тивӗҫтереҫҫӗ.